háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar information loiyóre. Hás gorí kessú hotá Arkanor hóbor hoiyúm, ar uggúa añárár báiyor hotá fúnaiyúm, mulloban hotá héen hoilé onorá fura Rohingya zatittún dorhari fúna foré dé héndilla hotá. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé kessú hóbor, Arkanor bútore añárar Rohingya ókkolóre héndilla Mog bagiye zatiye ibáye zulúm gorédde iínor baabute hoói. Aziya hóbor hoiyúm dé cúde Mongdu toónor. Mongdu toónor mazé añárar Rohingya 70,000 házar asé. Áñttún 70,000 Rohingya Mongdu toónor mazé asé. E Rohingya intún 2000ttún 2500 fuain Mog bagir mazé asé. Harár fuain? Rohingyar fuain. Mongdu toónor fuain. Mongdu toónor fuain 2000 plus 2500or bútore edún fuain Mog bagir mazé asé. 2000ttú 2500 kiyólla hoó foré hoilé, héçe hodún 2000 tákile yó 2500or bútore hodún mori giyói. Hodún góror mazé nizor femilir mazé hóbor no fadde endilla uddú asé, ítalla 2000 plus 2500 héen hoó foredde. Ó, yá 2000 híine zenne Rohingya 70,000 asé, iínoré hókumot gorédde. Eçé dahá zadde añára onáre hámic kom hoóat así, Arkanor bútore zinnín Mog bagi ókkol asé, etará añárar Rohingya asé dé híinoré bicí zulúm gorér. Eçé aziya uggúa báiyor refon mozin zana zadde, Arkanor bútore Mog bagi ekela zulúm goittó, zinnín Rohingya Mog bagi asé hátiyar dóijje, etará ná zulúm gorédde. Eçé Rohingyar farar mazé, Rohingyar góror mazé yala Mog bagi zennún Boddú dormo manade Mog asé, Mog híin no za. Honnún zade zulúm goríbolla? Rohingya. Rohingya, Rohingyar farat zai, Rohingyare zulúm gorédde. Yala abar noiya gorí Mongdu toónor mazé elan gorí diyé dé, ek háftar mazé tin din, tin din ek góttun kúli diya foribó, maiyafuain ó faribó, morotfuain ó faribó, buraye faribó, guraye faribó, hámaka ek háftar mazé tin din gorí tarár hañsé kúli diya foribó. Taráttu doriyar sáidor rasta bandá forer, ar héndilla gáñthi ógaire hón gora forer, ar héndilla taráttu ham goráibolla taráttu manúic lager. Maiyafuainde hom az hom faní taní hábaibó, gour ókkolóre ikká uikká duñribó, maní, rañdí bari dibó, endilla goríbolla óile maiyafuain ó za foribó, morotfuain óggoi, gurafuain óggoi, bura manúic óggoi, ze honókiye zaiyóre taráre kúli din híba fura gorá foribó. Ek háftar mazé tin din, tin din gorí lattar mazé 3 mac gorá foribó. Rohingya zati ókkol, ó bazi ókkol, añárar decór baár kúla asé dé, añárar uore Allar thána asé dé foribó, foijjé ende, foijjé, aró foribó fán lagedde. Añára Arkanor hálot iín dekí dekí eri tomacá asé háñci diya, añárar uore Allar thána forer. Soó tuáñra. Arkanor bútore zenín Rohingya ókkol asé, iínoré añára Mogor háiddo hísafe lagai diyóre, añára dabi decór baár kúle, baár kúle héndilla tuangor dhoóñr manúic kualai kualai beraidde. Allah no cóibo báiyain. Ó Rohingya zati ókkol, Allah no cóibo. Arkanor mazé Rohingya asé dé híinoré bicí zulúm gorér, hás gorí añára Mog bagi no héen goileyó, tará Mog bagir kanun loi hókum loi solar dua. Zenín Rohingya Mog bagi asé, añára Rohingyare kiyá bana dóri aní tóile bañdí ané. Dóri aní céngole, folanáre dóri aní céngole zaiyóre bañdí aníbo dé. Folanáre dhahai aní héngole toré mari félaibo héng hoibó. Domki diyar mazé añára gín ek lombor. Toi hétolla hoitó saidde, ó Rohingya zati ókkol, Arkanor hálot beci nazuk, zenín Rohingya ókkol asé, iínoré beci zulúm gorér. Añára Rohingya zatittún iínor bodola lobolla fottí ekzonottún seton ówa foribó. Fottí ekzonottún añára kiyólla niki añára boi táikki dé bazi ókkol. Hízorot hoóde dé endilla noó, añára kemor mazé boi táikki dé hízorot hoóde endilla noó. Hízorot gorón mani hízorot óiyorí decólla, koumolla ham gorá foribó. Ó tuáñra beggín bezi thiañlla. Thiañ, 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 WR hamot goi, harami hamot goi, kidnap goró goi, manúic zulum goró goi, zein lobó goi, thiañ dile óiye. Añára decólla kessú nogorír. Decór mazé kessú asé dé, iínoré mari féler. Ótto yala, iyóntun giyói dé 2 din age eriya, 3 din age. Giyói dé budbaror din. Budbaror din ó endilla Butidong townor manúic Bangladecór mazé farar dé héndilla 50 zonor uore Ruáingga wabes théli diyé, aññí hoóilam onora fúinno dé óibo. Kiyá tará bordac gorí nofaredde. Arkanor mazé bordac gorí nofaredde, hás gorí añárar asé Butidong townor hóbor ekká hom loi farer ehón. Tará net óile disturb gorér, tará bicí sif foijjé hísabe tará añárar hañsé report niyalai nofarer. Tarár bicí zulum gorér. Hétolla. Te ar Ruáinggar hálot hondilla óibo? Tuáñra Bangladecór Bangladecót boi táok, Malaysiar Malaysia boi táok, ze ziyót asé híyot cánti táok, zeén Arkanor bútore asé, iínoré Mog bagi adár banok. Cánti nofaibá. Añárattún uba añár boin, iba añár bái, tuñí añár bái, aññí tuáñr bái. Zodi ki añárar dilor mazé híyan no aní héen hoilé, añára decót zai nofaijjúm. Ó decór bútore asé dé iínoré Mog bagi mari félaibo. Mog bagi honnún, Ruáingga Mog bagi asé dé híin. Acá gorír onora Arkanor hóbor gán buzí faijjó. Ehón onoráre uggúa añárar báiyor hotá fúnaiyum. Bicí cúndor ze kessú koumor muúntu hotá boyan goijjé. E hotá gán fúnaiyóre aññí bidí bidí fúrai diyum, onora fottí ekzone fúni saiba buli aññí acá gorír. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال الله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. Yiántu 2 din óite loiyóre social mediar ze somosto active app ókkol asé, Facebook óite loiyóre, Instagram, Telegram, Messenger group, ebabe X handle, Twitter, e somosto app iínor mazé Rohingyar ziín niki miskin ókkol bibinno decór mazé political asylum loiyóre resettlement óiyore asé, ziíne nizore nize activist hoiyóre dabi gore, nucata hoiyóre dabi gore, nacid hoiyóre dabi gore, ek ekzon otoba dui tin zon mili mili uggúa uggúa team gorí gorí, uggúa uggúa organization goríyore, sóbi tóbi ókkol loiyóre ebabe ekká ekká gúragúri gore, hítarar sóbi baade, hítarar sóbilla social mediar mazé yiántu 2 din óite entry gora nozor fan endilla mikká mui giyói goi. La hawla wala quwwata illa billah. Tóile yiántu hás gorí 2 dinor mazé tarar selfie, tarar sóbi kiyólla beci ói giyói goi de, uggúa question nai né? Hámaká fottek zonor monor mazé sowal aibo, ítara to egada sóbi de, sob somoi statement de, yiántu 2 dinor bútore ebabe kiyólla ekká ekká dor forar, angry kiyólla báca nai diye, endilla uggúa hotá nai? Hotá ibar juab buzibar age uggúa tomhid buza foribo, uggúa base buza foribo, uggúa foundation buza foribo. Ziba United Nation buli hoó, kaba kula sammaga zatisongho. Híbar under e New York or mazé fottí ek bosór ziba niki General Assembly ó, 193 wan decór uzu member ókkolore dhakiyóre ziba niki boithók ó, meeting ó, meeting ibare solaibólla hoiyóre, meeting ibare bála gorí deal goríbolla fottí ek bosór uggúa uggúa chairman tara select gore, election goríyore. Táile 2026 or mazé General Assembly ibare solaibólla asizimu mukaddim, héndilla uggúa chairman thík goríbolla hoiyóre ziba niki election goijjé, election ibar mazé bortomane Bangladecór lacci ziba niki government asé, government or nengekra wenji, Al Wazirul Khariji, foreign minister, híba elected óiye. Yíanor maána ki? E bosór zibá niki General Assembly óibo, híbar mazé chairman tákibo de Bangladecór nainga wenji íba, foreign minister íba. Híba zettór mazé elected óiye, elected óibar fore fore Rohingyar zin niki activist ókkol asé, miskin ókkol, political asylum loiyóre bibinno decór mazé resettlement óiyore asé, fuare fuare sóbi ókkol sára cúru goijjé, íbare congratulation, íbare torhib, íbare tahaniya, híbare ebábe ki ze gorér ín hoibár moto no. Tóile Rohingyaye íbar sóbi keéngori failo, nizor fuare fuare sóbi sáribolla, híanor arekkán gótona asé. Bangladecór mazé zibá niki ehón sorkar soler, íbar age zibá niki interim government accíl, Professor Doctor Muhammad Yunusor sorkar, íbar thaimor mazé Doctor Kholilur Rahman, zibá niki bortoman sorkaror nainga wenji, zibá General Assemblyr mazé ek bosórolla ebábe chairman select óiye. Híbare Doctor Yunusor thaimor mazé Doctor Yunuse zimma dil de ki National Security Advisor. Hían ekkán zimma dil, ar ekkán zimma dil de fura world loiyóre Rohingyar ze issue asé, hían sombonde fura worldor ze munazzamat ókkol asé, organization ókkol asé, NGO levelot otoba government levelot, fottí ek levelor mazé zaiyóre dialogue goríbolla hoiyóre Rohingyar issuer zimma dil de Doctor Kholilur Rahmanore. Tóile yíanor harone Doctor Kholilur Rahman kemfor mazé yó gil, ebábe bibinno decór mazé zaile Rohingyar zin niki activist ókkol asé, al-luju as-siyasi, miskin ókkol, tarár loiyó mutamuti dahá sakkat óito. Ette ítara Doctor Kholilor sáte ebábe selfie ókkol tuliyóre rakkíl. Híin yá aste aste sárer. Doctor Kholilur Rahman íba General Assembly íbare solaibólla chairman óile ki óiye de? United Nation íba uggwá English club. Íbar dara world or mazé honikiyé hono human rights, hukuk insaniya, luwa kuare faide nai. Híba uggwá óilde English club. Allah ye hoódde, "إياك نعبد وإياك نستعين." Fura Kuranor hulasa óilde Suratul Fatiha. Suratul Fatihar hulasa óilde, "إياك نعبد وإياك نستعين." Cúde Allar ebadot goron, cúde Allattú modot magon. Tóile miskin activist zará asé, kemfor mazé otoba bairor dec ókkolor mazé, tará fuare fuare Doctor Kholilor loiyóre zeéñtte selfie tullil, ín yá kiyólla sáredde, ói, aññí yó has gorír, aññí yó ebábe ibár loi connected así, aññí loi ibár loi sássoi mú así, aññí uggwá koumor mutamuti uggwá manúic, hían fo goríbolla saádde. Ínor dara kessú noóibo. United Nation hoódde íba uggwá English club. Íba uggwá nattuai goríbolla New York or mazé uggwá session goré de. Doctor Yunus zeéñtte accíl, 2025 or mazé September or céce ekebare General Assembly session or baade Rohingyalla special session uggwá goijjíl. Ki óiye, yá Doctor Yunus hoçé giyé goi? Session ín hoçé giyé goi? لا حول ولا قوة إلا بالله. 2025 or mazé August or 25 tarikor mazé Cox's Bazar or mazé ebabe areggwá dhoóñr meeting goijjíl. Abar October or mazé aiyóre Qatar or mazé uggwá goijjíl, 2025 or mazé. Ebabe Zatisonghor Bakula Sammagar ze secretary asé, mohasosib, íbare ekebare ruzar mazé jubba tubba foraiyóre ekebare Rohingyar fuare nasta gorabaiye. Híine goijjé abar Rohingyare ekebare nisottú gusó mari diyé, híin onora zano né no zano híin añí hoi no fari. Rohingyare Doktor Yunuse ze gusó mari diyé, hé gusi honikka no mare. Rohingyar ze tole asé, híinore ekebare gurattú céc gorí, ekebare céc gorí diyé giyói, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ye hoódde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Tuáñra cúde añár ebadot goró, ar cúde añáttu saiba de. Political asylum loiyóre, ar luju siyasi, resettlement óiyoré, sóbi besi besi, la hawla wala quwwata illa billah. Iín óilde imanor mazé nukso asé. Iín óilde beggún círikor mazé foredde jinis iín. Tirmizir mazé uggwá hádis asé. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame nizor sasato bái Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhumare zeéñtte kissú jinis direction der, ette hoiyé de, "Iza sa'alta fas'alillah, wa iza ista'anta fasta'in billah." Honó ekkán sailé cúde Allattú sabi de. Honó ekkán modot magilé cúde Allattú modot magibi de. Yián Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhure ebabe direction diyé, ebabe Kuranor zibá niki Ummus Suwar asé, zibá Kuranor ekebare motherboard asé, Kolbul Kuran, Lubbul Kuran, Suratul Fatiha. Suratul Fatihar ze mogzo asé, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Cúde Allar ebadot gorón, cúde Allattú modot magon. Añára cúde Allar ebadot no gorí de étalla añárattú círik asé. Híyanor mazé disturb asé de étalla, "Wa iyyaka nasta'in", híyanor mazé disturb ói giyé goi. Añára cúde Allaye gorí fare de, cúde Allaye di fare de, cúde Allattú modot maga fore de, híyanor mazé disturb ói giyé goi. Kiyólla? Ebadotor mazé añára círik gorí de étalla. Añárar ebadotor part yián clear no de étalla, añárattú oinno mikká zaiyóre maga fore. Doktor Holilor sóbi hone hoótte tuli dil de, selfie ín kiyólla Facebook ot sára forde. Doktor Holilore Bangladecor maincé nainga enkra wenji en hori beggúne mari no loto. Ín onora zano né ín? Bangladec yián óibo de dui nombor Gaza. Beci thaim nai. Bangladecor mazé ze obosta ehón soler, Indiyar bordaror mazé, Indiyar mazé prai 15 bosór óite loiyóre terrorist zibá niki government asé, Modir sontrasor, táile state ziyán niki Bangladec loi bazáiya asé, Poccim Bongo, híyanor mukkomontri accíl de uggwá maiyafua Momota buli hoó. Híba mutamuti íbar bútore etedal accíl. Íbaye din dormo forók no goríyore mutamuti cánti bábe solail. Tarfore yó Bangladecor címanto neze al hudud al shariti ín thík no accíl. Ehón zibá aiccé íte boro sontras, íte kurbani goittó no de, Idor nomaz foittó no de. Íte Bangladecor bordaror mazé manúic ókkol aní aní push back dibolla sar, iín Rohingya hoi hoi, iín Rohingya Bangladeshi hoi hoi. Táile Bangladecore sairó dhákottú gíri felaiyé de Indiaye ekkená gorí untú doriya faiyé, untú abar ekkená gorí Arkanore lof faiyé. Añárar Bormare zebábe kafer ókkolor dece gúri felaiyé, doóintu faní, fukottú Thailand, yárfore abar untú endilla, entú endilla, ene tene beggún milai zulaiyóre Arkan ziyán niki asé, Arkan, híyanor Muslim ókkole foran basaibolla céc foijjonto ekkená gorí hañsattú lof fade Bangladecore. Untú Laos, untú Thailand, untú China, untú abar India, ene tene sairó dhákottú ebabe kuffar ókkole gíri felaiyé. Zará niki mufakkirin asé, deeply sinta báfana goré, tará hoitó saádde sámne dui nombor Gaza óibo de Bangladec. Gazar mazé ehón prai 70% foijjonto aradi middle already loi félaiye Israile. Lubnanor mazé ziyán niki ekebare tariki ekkán endilla zaga accíl, yián furu loi félaiye. 2 mac, 2.5 macor bútore prai 15 lokko, 1.5 million foijjonto manúic ekebare refugee boni giyé goi. Lubnan Tubnan hoddé ín nobi ókkolor ekebare, nobi ókkol becir bák Lubnan óite loiyóre, Cam óite loiyóre, Urdun óite loiyóre, e somosto zaga ínor mazé, Irak óite loiyóre, e somosto zaga ínor mazé nobi ókkol accíl de. Lubnan hoddé yián ódde nobi ókkol accé de, héndilla ekebare tariki ekkán muslim ókkolor furan zaga yiánoré yó Gazar moto fain gorí féler. Hono muslime, honike, hono lidar kessú gorí no farer. Tuáñra Doktor Kholilor sóbi, selfie kiyólla diya foredde online or mazé? Iman kiyólla nosto goródde? Kiyólla iman nosto goródde? La hawla wala quwwata illa billah. Añí hotá céc gorí diyan di. Allahu Rabbul Alamine formadde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Cúde Allar ebadot goríba de, cúde Allattú saiba de. Ebabe Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhumare hoiyé de, cúde Allattú sabi de, cúde modot Allattú magibi de. Iín loi hotábattára hoibolla saile bout lomba. Iín iman, akida, ebabe Allattú soónor hotá. Allattú saá foribó, cirik sára ebadot gorá foribó, yíanor maána hono yían no. Insanottú ze toiyari asé, toiyari luwa no foribó. Nittite mosolla bicáiyore ekebare Allar mikká engori át tani táa foribó, Allah en no hoó, Rosul en no hoó. Allattú saibolla hoiyé, duniya hísabe zin toiyari asé, hín goríbolla hoiyé, asbab toiyar goríbolla hoiyé. Doktor Yunuse ek saidottú dhoóñr dhoóñr miting ókkol gorí deháiye, General Assembly mazé Rohingyalla special boitók gorí deháiye, abar Cox's Bazaror mazé gorí deháiye, Qataror mazé gorí deháiye, tarfore Zatisonghor Kobba Kula Samagar secretary ibare ekebare ére Rohingyar bútore loi zaiyóre jubba gat diyóre bát hábaiye. Kintu abar Toleng ziba asé, ibare ekebare gura haçi di giyé goi. Iín tuáñra hoi faro né? La hawla wala quwwata illa billah. Allahu Rabbul Alamine beggúnore buzibálla toufik douk. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi ókkol, bái boin, zetará hás gorí añárar báibar hotá fúinno, onoráre beca beci cúkuriya. Beci cúndor boyan goijjé, beci cúndor hotá hoiyé. Ói, Doktor Yunuse añárálla gorér, gorér ottú cúndor gorí faní taní dháli, gujja mari di, Abu Ammaror gola di, te yala dagi goi. Añára ela Ruáingga dor forair. Allaye fura Ruáingga zatire sóiyi gán buzí sóiyi lói ham goríbolla toufik nosib gorouk. Amin. Aijjar video añí eddúr fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.